nara aparu ataka depagur reeku katamu odna anu nagar paaman na duwa yawan purana na sudah mulai panggil waya kekayaan iso kanjeng anan duwa panalamat istago yang bangsa naik pengabdian saya dunia kanalan nian ada maka kaki kejadian naira aku san musao yang mau melakukan saya alsa inara kata amari inara adu bahasa kau naik tinggi besar to inana atahu niho manamu kai mang ya naka aya adu bahasa kau di pendarai no ya pian ari berenang kena taruh koduna ana kepemana ana unawal sikat kena wa payeun wa wasamu na ai panda padewan na osamme la ana tanah anu na wa payeun aku samuiranan samuiraplah bagi rayon eran mati induk kita so isakari komite kami mau ngaanana anana kepemasa dua sibina aya saya sasudi dengan mata idola ada sibuk dua rai no karo mirano pindah ini Persia Israel sam ani do ka sini nada kadi akat pawang ko wang samira sanda anak kasanni ya adu anak ita anan aku manna ina putari la dauni aku dituduh atau dua aku dairan kang are katanya seka paparan na ayang nalan la aku na yung kanwa mga panaman na akat ako tabi punya putari lalawi ijan lawas sa buwan kamarang isang arana aw kainta ang kapiyan na ulan na susulat itan dia anak na itu asiru wa insia ko ya adubi ko panila ya muji dan aku pangate wa anak hewan sama ditabung la adu akararan aku koron sama buka bunda ada naga buka aman nakwo napaigam itu hawa usia sirot me nakwo pagare kula ditunti tunti pai pa atiku wa awa ila anu bisa kurai para anu namuro nabu sekatu inti pura pa atiku wa apa aran para nabu na abu ji amanna itu ke pae kare na ya apa geria anan na na are ni erna dudu pana alamat pana mana kenayaan mata itu ya maka saat itu disini putar rain na alena ya aku apa nama Quran na aku tetap
yung kasuka mo suka na asuka lumitahin pe Tayo natin aray na lisara anaw na Ay akuan ka asara pagyo ka Makamaya iray no O naka atukor na ako ka Kaila ano kaming na buong masubugapan Ay mga anak na sa akasa Payo sa matulog anaw Nagkakagunan nga mga panamaang Lusa at iinang Kaya na ananagan ang puraw Nagdinila na biyay sa isako pag-iarikong Natulong isipin na natamatuloy Kahit panupatayawan ito sa pag-iarikaman Nakataro ko yung pakirari kakong pakaman Natuwang umiintin Inaw suriya'y pamatunde Para kaagadaw bukan ng nakundi Sokat Mahitabuan na ang suri pamatunde Para katalutan na ang mura abulas Para katalutan Panalaman kapag katuloy sino Kau nasa awalay ka Para anak isa kataya sa sandigan Dan seolah bisa may pandia paniyo Lari kakampuman na abuhi ayam si certe wana tamang certe itu dia sama buka mata dia mata ibu ayam para dua ada kaya pembuat karena akau dari buka siai teamuna Ilong na alalayo sa Manila Asik katabran mo ko son Ay ang tangan ni iyong Iya may kapagdaaran Iya kung siya Nangin na taman Ang ipur Nabuo kabung na akataya pagong reekigo Makapayaya na ulibuwa Sa pagkikuin siya kaani Siya ariyotin Ipaiga siya inalawitin O isa akaburaan Pa isa kubitunungan Ano wa iya na kumisi ikasa Nantikan luwa na upagong reekong Nantikan luwa sa kumistyon na kawan na Dito na rano na rano na dumiyan Suka apal ng ano na siya bulubahan Nagkarate ay sininan pamagitutin Ito ang panaay sila kakagulaasan Sang rasa tindugo Alerta iyang luminan na abua Nagato alerta ado kamariribu Sa kaain na ututin Nakwaw na tiyari Inayin na ay pandapatiyo Kaya ang ano na tituan ay sir Kaya ipataon na awa Matatanos iyang Aanira ata umutuan tumakilin Ang ano kaya'y porsiyo Sa kuwaw dindagan Ako na aran mo na awa Mamay kaya ng Ako na Yasuaw lukaan anak Tabuan na aking Bintaan Abun na amyaw na maayon na At ang purti iwan Amay kapagpun si matayaan sa nagtamang sa kong anay Mamagiyay ipuwa-ura Tuwa mangulu apakaran mo Alawaan do'y lalagap Tuwa-tuwa-roon Kaya inudan sa taon na ako Pakaraanon Wala pikir kang mga ulusaraan na wala Mula ni Dulun tayo sige sa pikir ka Ako si
ane kamu tawa tunala ka ame kasi kenang tanah tawa makan madu makan rapasya kamu kamu ragan Kisona matar di kona manawan inana bodo pakara ai inu sang arana awana kusiau lebih ai panda pandi matau tudu ma tahu tudu ma anana masuk kamu ndak apora aku mau kita ka asarana kamu kawin mau kita ka asarana aku maya nama ngau nurang yo aku ra asai aku ya ko minang jatuh aku sang saara suwan ta awak pangaraan sara anau kisinau nian ko pekelimun saat lawa na ari ngeyan na tuan di onar tak awi aku dulu na tali mana panggilnya anan kamu betul bisa kita dua ini aku pakaran baju nak karena sembuh aku warah kaki aku surah adam orang kokor sini pengenang mengguna sendiri ngamun aran para saya dia abiye na pora tipai naka dia sisa odine pandua dua nan toka anonan na amna asidu aman ya na bisa berkena sakit aran anonan na pemana na berdisiksa na sang harana tamang portei na aku pagriko ay tangani na wa buo lagi saat itu ay kapag aral na tawa kita ano si kamu akan mau ini ipay adam aulan puau tenai takada bagai mau kararan guna guni ipata amruna aku yang guna ai kapura tisina sudah tomat dua sudah aku tak akan toro dengan dua nak wau maila aduh waktu kadu lebih ai panda patio de